Tá sé. Tá sé mór, bhí sé an-mhór i gcás Eliot. The Waste Land. The Waste Land. Sin é, marach é sin ní scríofaí Ár Ré Dhearóil go brách. Míshástacht saol fhear na cathrach, sin cuid mhór de scéal do dháin le fada. Inis seo dom a Mháirtín, céard ba mhaith leat féin an saol cathrach a bheith? Tuigim go bhfuil tú in aghaidh a bhfuil ann, ach ach céard tá uait? Sé an rud is mó atá ag cur orm, an dtuigeann tú, an t-uaigneas a éiríos as daoine a chailleanns a gcuid fréamhacha agus a théann go dtí ollchathair. An neamhphearsantacht, más maith leat, nó an coimhthíos ba cheart dom a rá, sin é an focal ceart ar táim cinnte, an coimhthíos nó an coimhthíos, pé ar mian leat a rá, a éiríonns go bhfáil saol cathrach. Sin go gcuireann sé isteach ar dhaoine go mór, daoine nach bhfuil in ann tabhairt faoi ar chor ar bith, daoine ar nós mé féin i dtosach báire, a d'imigh as áit mar an áit seo, síos go Gaillimh agus ansin go Bleá Cliath. Tá, tagann, tógann sé achar fada ort le theacht isteach ar an saol cathrach, níl 's a'm an dtagann tú isteach go deo air, agus má tá tú goilliúnach agus éag ort, is dona an rud é. Tá sé thar a bheith go dona, is mó daoine a chuirtear isteach i dTeach na nGealt mar gheall ar an rud sin amháin. Ón taobh cultúrtha de, meas tú, cén chaoi a bhfuil an tír seo anois ag goil? An ré dhearóil atá romhainn? Bhuel, tá sé éasca go leor ag mo leithéidese a bheith ag caint, an dtuigeann tú, agus daoine nach mé, ach níl fhios againne céard atá ag tarlú dáiríre i gcuid den tír. Cuir i gcás, an tseachtain seo caite bhí mé ag slógadh, ag bronnadh duaiseanna ag slógadh i nGaillimh agus chuir sé an-áthas orm agus an-ghliondar ar mo chroí an oiread seo daoine óga a fheiceáil ansin agus iad ar an ardán agus na comórtaisí go léir agus an gliondar a bhí orthu féin ag teacht le na duaiseanna a fháil, an dtuigeann tú. Tá rud eicínt ar siúl mar sin nach dtuigeann cuid againn ar chor ar bith. Ní cheapanns go bhfuil fhios againn cuid mhaith. Tá rudaí ag imeacht nach bhfuil fhios againn. Rud eile, ar ndóigh, chuir an-iontas, an-ghliondar orm féin agus ba cheart dó tosaí fadó ach is dóigh nach raibh an t-am ann go dtí anois. Ní fhaca mé le gairid mórán faoi ach cuir i gcás Cumann Cearta Sibhialta na Gaeltachta, sin é an chaoi dhíreach anois leis an rud a dhéanamh agus ba cheart é sin a dhéanamh leathchéad bliain ó shin dá mbeadh ach ní raibh siad ann, ní raibh an t-oideachas ar na daoine san am sin, tuigeann tú. Ach sin é an chaoi le rud mar sin a dhéanamh, mar is ceist eacnamaíoch go bunúsach, ceist teanga, ceist eacnamaíoch é, do ghnáthdhuine. Féach, a Mháirtín, scaití cuimhním ar Sheán Ó Ríordáin mar choinsias polaitíochta na hÉireann agus ortsa mar choinsias cultúrtha na hÉireann ar shlí áiride, do thuiscint ar dhualgais an phobail. Bhfuil an ceart a'm? Tá, tá, tá. Glacann tú leis sin? Glacaim. Clann Mhic Thaidhg na Fleá faoi raibh na hOileáin Thiar 500 bliain go léir, Síol Bhriain na nÉacht, an pór teann tréan, cá bhfuil a nead cré. Na Fleá a bhris a réim, a choinnigh a gcion féin den talamh garbh gann, 400 bliain dá n-éis, gheobhair a reilig thuas ar aill, leaba a bhualais is a nead. Cois cuain atá á bheart, láimh le Trá na gCeann. Ar an tuama tá armas greanta is mana ar leacht in airde, mana a bheireann dólán Flathartach. Ach tá meirg ag creimeadh an ráille. Tá meirg ag comhrá le seanchóiste i gclós an tí mhóir le seal anall. Níl lua ar do fhlaith ná tuairisc i dTeach a Sean ná i gCill Cholmáin. Ó chuaigh an Flathartach deiridh síos le líon a ualais san fhuath lámh le trá.